lapres, mersi pou zot prezans. Bonzour bann internot. Donk, nou ariv preske a lafin de lane, nespa? Linion Moris pe travay sur le terrain depi kelke tan deza, avan mem ki li vinn Linion Moris. Donk, zordi, samdi 16 desam, nou pe ansam, ek nou kamarad prezan zordi, nou ena nou kamarad Bhushan Baoran, ki nou kandida dan le nimero 5, sirkonskripsion nimero 5. Bhushan Baoran, se enn profeser an drwa. Ashwin Dookun, ansien mer de Vacoas-Phoenix, ansien prezidan de la CNT. Ashwin ena enn degre an Hindi, li ena enn degre an marketing e li prezidan Asosiasion de Farmasien. José Moir, kouma zot kone, kamarad avoka, defanser de drwa imin, Rama Valayden, le chef de manif, e Lavwa de San Vwa. Nando Bodha à ma gauche, donk, nou parlemanter Linion Moris e notre candidat au poste de Premier ministre avec Rama Valayden. À ma droite, Jean-Claude Barbier, ansien Lord Maire, ansien depite, e celui qui nous forme de plus en plus pou travay lor terin. Anvour Tanyan, negosiater sindikal, zirist, ki est sur tous les fronts, kouma zot kone. Devan mwa, Sita Jinia, Sita Jinia antreprener, Sita Jinia dokter, Sita Jinia an marketing, ena so prop liniversite, e se bat osi sur tous les fronts kan nou pe koz liberte. Satish Ramratan, zis devan mwa. Satish, li antreprener dan lagroekolozi e li responsab, o non de Linion Moris, du dosie agrikiltir, agroekolozi, zero pestisid et autres. Mireilla Chauvin, ancienne mairesse de la ville de Beau-Bassin-Rose-Hill, ambassadrice en Australie, professeur secondaire, couvent de Lorette de Rose-Hill. Fadil Molabux, nou bann zenes. Donk Fadil, li pas enn bon bout letan dan l'offshore e li kontab de formasion e azordi antreprener dan lakonstriksion. Dokter Nina Ramdeni, ki fer tapaz partou. Donk, ansien farmasienn, li vann so farmasi, e dokter an farmasi, kandidat dan nimero 17, e mo bliye dir pou bann lezot kamarad, Fadil dan nimero 15, Mireilla Chauvin nimero 16, 15 e 16, donk, Satish Ramratan nimero 4, dokter Nina Jinia nimero 11. E Akhilesh Mangar. Akhilesh Mangar, enn lot zenn, exper dan lakominikasion, ki full time dan lapolitik, ki defann nou tou lor Facebook. Donk, Akhilesh dan nimero 6. Donk, nou koumans rapidman. Donk, lane pe termine kouma li koumanse, avek bann skandal, bann zafer ki dimoun napa apresie, bann zafer kokin nou liberte de plis an plis. Donk, lekip inn fer plizier manifestasion yer, set semenn, lasemenn dernier e pou refer mardi prosin, parski nou touzour pa dakor avek sa espes lalwa FCC ki pou kokin nou liberte ankor plis, ki pou legaliz bay louke dan Moris. Sa li pa normal. E Morisien bizin konpran ki li konsern tou dimoun, seki pe pase. Me linportan osi azordi, se ki nou ena 14 personn prezan, ena dot kamarad ki eskiz zot, ena aletranze, par exanp, Padma Ujana, li an Frans aktielman, Roshan Kulpoo, li aktielman an vwayaz dafer an Ostrali, e dot ki pa resi prezan, Dokter Police Michel, par exanp. Donk, me seki inportan pou zot konpran, ki zot trouve, se nou lafors. Nou lafors, se sa lekip ki zot pe trouve la. Nou lafors, se bann individialite ki nou ena, ki konplemanter. Sakenn ena so prop lexperyans. Gran mazorite zame inn fer politik, kouma zot trouve. Parski nou trouv souvan dan bann komanter, bann dimoun ki pa konpran. Mazorite isi, zame inn fer politik, zame inn partisip dan enn eleksion. Donk, nou lekip, nou lafors. Pou ena plizier kamarad pou intervenir, donk, mo pou prezid sa seans azordi la, me kouma mo ti pe dir osi, Donk, la nou dan biro Linion Moris, a Quatre Bornes, Belle Rose Quatre Bornes, sirkonskripsion nimero 18, e nou pe fer nou lansman azordi. E sa biro la, li pou a la dispozision des entrepreneurs de la ville et de la région aussi. Ena kelke fam antreprener, bonzour madam, ki pou osi okip le biro. Mo invit osi bann start-up et autres jeunes entrepreneurs dans les services, si zot bizin bann konsey, zot kapav kontakte nou, parski nou pou ena enn permanans isi. Plusieurs produits par les femmes entrepreneurs pou expoze et qui seront en vente à partir de très bientôt. Donk, imediatman, mo pas nou kamarad Jean-Claude Barbier pou le premie pwin. A twa, Jean-Claude. Mersi, kamarad Dev. Bonzour a tou lapres morisienn prezan, bann internot, san oubliye bann kamarad diaspora morisienn. Bon, dabor, mo ti a swete anonse ki li pa tro bon se dernie tan, piske mo pa ti a Moris. Mo rantre yer. Me seki inportan pou kone, seki mo finn rankont enn lekip de nou bann kamarad morisien a Paris. Kot nou finn ena bann sesion travay ansam, se bann kamarad ki pe ader zot a Linion Pep Morisien e osi a Linion Moris. Donk, enn sesion travay inn koumanse, enn bann kamarad inn pran kontak. Donk, lekip o nivo aletranze pe grandi. E se pa selman bann Morisien ki an Frans, me osi bann Morisien ki an Pologn, ki an Amerik e ki osi an Angleter pou linstan ki travay ansam. Donk, nou pe fer enn swivi e sa bann kamarad la pe aport a Linion Moris tou zot pwa, zot koudme, o nivo zot bann expertiz, me osi o nivo zot bann fami dan Leta morisien, isi a Moris. Donk, sesi di, seki vinn dan mo latet se matin, seki Linion Moris on the go. Linion Moris ena enn stratezi bien kler e defini pou atenn so lobzektif, setadir amenn enn nouvo konsep o pouvwar, enn nouvo konsep de zestion, enn nouvo sistem d'administrasion des affaires de l'État, enn nouvo Lil Moris pou enn nouvo lavenir, avek enn obzektif pou ki nou bann Morisien e Morisienn, bann zenn res o pei e donn koudme zot pei. Donk, Linion Moris on the go, nou pe mars dan labonn direksion. Donk, nou finn progrese enormeman. Lane 2023 finn pou nou enn lane de tout reisit. Donk, nou ariv kot nou arive, san, bon, mo sir ki nou bann kamarad dan enn semenn ou de pou revinn avek bann analiz, bann diskour lor lafin lane, pou fer enn bilan pou lane 2023. Me deza, mwa, antan ki prezidan Linion Pep Morisien, ki retrouv nou lor platform Linion Moris, mo konfirme ki nou finn progrese e nou atenn bann lobzektif ki nou fixe pou ki lane prosenn nou demar lane, nou kapav dir an tronp, pou nou atenn nou vites de krwazier avek bann konsep ki nou fini devlope, e bann kamarad ki deza lor terin, avek enn nouvo lekip, avek bann dimoun determine, avek bann patriot. Bann patriot ki pe fer tou pou ki donn sa pei la enn sans, enn nouvel sans, enn nouvo direksion. Donk, vwala, mwa, sinpleman pou dir ki nou tre satisfe e ki nou travay dan tou le konpartiman, ki swa o nivo bann dosie, ki swa o nivo terin, li pe avans rapidman, e Lil Moris pou et fier de sa lekip ki zordi nou pe prezante avek alatet Nando Bodha e Rama Valayden pou diriz sa Lil Moris la, pou donn a nou pei enn meyer sans pou lavenir. Vwala mo mesaz pou se matin. Mersi. Mersi, Jean-Claude. Donk, mo pas imediatman a Ivo Tanyang. Donk, mersi a bann zournalis e a tou bann kamarad ki pe swiv nou e soutenir nou laksion, parski mo anvi dir zot dabor e avan tou, se zot nou lafors. Linion Moris inn swazir kom slogan, "Nou lafors". Linion, se nou lafors. Rasanbleman okel nou pe apele depi plis de 2 an, okel lepep pe apele depi 29 out 2020, li nou lafors. Nou lafors, se determinasion ki nou ena pou rasanble. Nou pran de mwa e de mwa pou kapav ariv a Linion Moris. Parski nou pran letan de fer bann zefor, bann konpromi an intern e osi ver bann partener de lexteryer ki'nn finalman rezwenn Linion Moris. Nou lafors, se Nando Bodha, limilite de la personn, lafors trankil ki emann de li, e nou lafors, se Rama osi, ki enn lafors an limem. Kan ou pronons nom Rama, kan enn dimoun dir so avoka Rama, zot kone ki se enn lafors ki pe akonpagn zot, ki pe defann lintere de drwa imin. Nou lafors, se osi lespwar, lespwar ki tou dimoun ena zordi dan so leker, ki nou kapav gagn sanzman. Sondaz pe dir ou 70% dimoun dan sa pei la anvi enn sanzman. Nou lafors, se sa. Nou lafors, se ki dimoun anvi enn sanzman, e seki nou pe propoze, nou, se kiksoz de totalman nouvo. Zame pa finn ena enn tel propozision, mo pou dir zot, an 300 an distwar de nou pei. Nou lafors, nou lafors, se le bezwin d'enn sanzman osi. Setadir ki zordi, a staz ki nou'nn arive dan levolision listwar nou pei, be, lasitiasion ekonomik moribonn, pe stagne, linflasion pe monte, Leta pe distribie larzan, letan ki kas la ariv dan ou lame, kas la inn perdi so valer. Nou lafors, se zisteman lesoufleman de lelit politik ki an plas depi 50 an. Nou lafors, se zot. Nou lafors, se ki nou krwar ki le sanzman e posib e nou pe met tou an ev pou ki sa sanzman la, li transkrir dan enn realite. Realite la, li la devan zot. Realite la, li la devan zot. Nou lafors, se ki nou determine e ki nou pe travay kouma enn lekip, avek enn leadership kolegial, avek sirtou, sirtou, sirtou enn program de gouvernman. Zordi zour, ou ena bann lezot parti politik ki pe pretann ki se zot bann challenger, ki zot ki bizin vinn pran pouvwar. Me kot zot program? Ah, zot, zot program fer par rapor a seki gouvernman met an plas. La, kan gouvernman met an plas enn aberasion ki apel Financial Crime Commission, la pe dir ou, sa nou pou tire. Me kot ou program? Nou lafors, se ki nou organize e ki nou ena enn program ki an lign, ki deza a dispozision, ki ena bann text lor lekel nou deza travay, kouma bann revizion konstitisionel ki nou pou fer, li deza la. Nou lafors, se ki nou pa zis koze e ki nou azir. Mersi. Mersi, Yann. Donk, prosin intervenan, Nina Ramdini. Bonzour tou dimoun. Alor, zordi, mo, kouma Ivor inn dir, nou lafors, se konpran tou bann zom e fam de sa pei la. Nou dir nou bann patriot. Me bann patriot, li konpran om e fam. E zot bien kone ki bann fam, zot brav, zot intelizan, zot ena kouraz. Se bann dimoun ki konn tou bann problem ki kapav ena, non selman dan enn lakaz, me osi dan lepei. Parski zot, zot ena enn sansibilite diferan dezom, nou konplemanter, nou pa kapav al konpar nou, nou pa le konpar nou, parski bann fam, nou ena sa lafors ki nou kapav met o servis de nou pei. E se sa ki mo anvi vreman met lanfaz, parski nou pa kapav sinpleman kontigne san ki ena bann fam avek nou. Nou bizin, wi, nou bizin kapav fer bann fam parti prenant, setadir bann stakeholders de lavenir nou pei. Nou, nou tenir a ker bann fam kom bann om, le bien-être de tout nos peuples. La santé, le bien-être, la posibilite d'aste manze, touzour dir bizin ena sink fri, sink legim, me si nou pa kapav donn laposibilite fer sa, aste manze pou nou bann zanfan. E nou ti dir dan nou program ki nou pou donn bann zanfan manze dan bann lekol toulezour, vakans ikonpri. Parski ena boukou, boukou zanfan ki pa gagn manze dan pei, ki al lekol levant vid. E bann fam, nou okouran de sa. Nou gagn sagrin. Nou anvi konbat sa. E mwa, mo fer enn apel azordi a tou bann fam. Nou 51 % de sa popilasion la, donk plis ki lamwatie. Donk nou bizin ansam avek tou bann Morisien, nou ansam nou fer enn Moris prospere, ki nou bann vie dimoun osi, e li inportan ki nou dir sa, parski bann fam, non selman zot okip zot lakaz, zot zanfan, zot bann paran e zot bann boparan. E nou rann nou kont ki souvan ena bann vie dimoun, zot sagrin parski zot bann zanfan pe ale, zot bann fami pe kase, e li sifi pa ki donn kas. Dan nou program, nou ena bann fasilite ki nou pou met an plas, nou, a mwayin term e a long term, pou ki nou okip non selman bann zanfan, bann fam, me bann vie dimoun. Donk, sur ce, mo rann laparol a Dave. Mersi boukou. Mersi, Lina. On passe à ta gauche. À ta gauche, Akhilesh. Bonzour, bonzour tou bann kamarad lapres. Mersi zot vini. Mo salie osi bann kamarad ki pe get nou atraver linternet e bann kamarad a la diaspora. Linion Moris, so kreasion, nou finn trouv li peti a peti, azordi li finn port so frwi. Nou finn ena bann rezional atraver pei. Zordi, gras a Dave, nou pe ouver dan Quatre Bornes, dan nimero 18. E nou prezan, nou ena enn prezans lor terin, nou ena enn prezans lor rezo sosio, nou ena enn prezans atraver lil. Ena enn mesaz ki mo ti anvi fer lapopilasion, mo ti anvi pas sa lapopilasion, se ki nou, lide li kler. Nou bi se amenn enn meyer Moris. Sanz sitiasion ki lepep pe fer fas akoz gouvernman Pravind Jugnauth e bann gouvernman presedan. Nou la zordi avek enn program dan nou lame, avek bann solision pou kapav sanz destin fitir zenerasion e osi nou ki prezan la. Me nou trouv enn bases ki pe fer avek bann adverser. Li bon ki mo kapav dir sa enn minit. Yer mo ti dan lemision radio, adverser MSM, li pre a tou pou li pa perdi eleksion. Zot pre a tou pou pa perdi eleksion parski ou pe koz enn langaz de verite. Nou pe dir zot, zot pe mal fer, se tou dimoun ki la zordi dan Linion Moris. Nou pa pe dir zot bann zafer personel, me nou pe dir zot ki zot pe mal zer pei. Inn ler pou amenn enn sanzman, parski 55 an, nou finn trouv zis de fami ki zer pei, ki finn alatet Moris. Se lokazion pou ki fitir zenerasion kapav leve, respire, epanwir, grandi. Me, enn moman done, zot napa kapav a vinn delavan avek bann deba konstriktif, e finalman, zot vinn avek bann menas de mor. Mo finn personelman, yer, anfas, gagn bann menas de mor, ki si nou kontign koz nou langaz de verite ki nou finn toultan fer, nou finn toultan dir, me pou ena bann konsekans lour e grav. Me selman, mo pas mesaz la a tou bann dimoun ki pe get nou. Pa per. Linion Moris, li ena enn sel zafer, nou lafors, se nou program, nou lafors, se laverite ki nou pou amenn delavan. Nou pou tir tou bann dosie, Nando Rama finn deza dir li. Once ki nou pe rant dan gouvernman, tou dosie ki'nn dormi dan ICAC, tou pou sorti. Tou bann krim ki finn arive kot pa finn ena repons, tou pou sorti. Tou problem ki ou pe gagne zordi, ou pa pe kapav zwenn lede bout dan ou lakaz, dan ou lakwizinn, nou pou fer de sort pou kapav fer li. Nou bizin sorti dan sa trou ki nou ete azordi la. E mwa, mo redir li ankor enn fwa, mo enn zenes ki finn zwenn Linion Moris. Mo trouv mo plas o sin de Linion Moris Pena okenn disparite, pena inferyer, pena siperyer, pena personn ki otokrat isi. Ou ena ou lavwa, ou kapav dir, ou ena enn problem, bann la alekout. Mo pa trouv plis ki sa, ki sa lekip la kapav al delavan, sanz destin pei, amenn enn meyer zestion dan pei, ke se swa lekonomi, sosial, a tou bann kous de lasosiete. Alor, mo dir lapopilasion, get zordi, sa lafors la, li pa konplet la. Me selman get komie konpetans ki ena par deryer nou, e akoz sa, mo dir, mo pa per. Pe inport komie baton zot pou mete dan larout, me nou pa pou per. Parski mo kone kan nou ena enn lekip par deryer kouma ou ena Barbier, Rama, Nando, ou ena Sylvio Michel ki zordi pa kapav avek nou. Nou ena ankor bann lezot kamarad, pardonn mwa si mo pa resi pran bann nom, me mo trouv mwa kapav fer fas a ninport ki vag ki vini. Zenes, ralie twa avek Linion Moris. Nou pou kontign grandi, nou pou kontign denonse, e nou pa pou per, parski nou lafors, li trouv dan laverite. Mersi. Donk, José Moir, prochain intervenant. Mersi Dave, bonzour tou lemonn. Gran deba pe deroule, FCC Bill, et cetera. Me an verite, seki li ete sa, se enn, zot konn, private prosecution. Azordi, se enn political prosecution bill ki an verite lor latab Lasanble Nasional. Kifer mo dir sa, mo pran enn sel seksion, enn sel lartik ladan, la seksion 32, ki konsern corruption in private entities, kot tou dimoun zordi ena enn lepe Damokles lor so latet. Tou travayer ena enn lepe Damokles lor so latet. Tou aksioner, tou direkter, tou propriyeter ena enn lepe Damokles lor so latet, parski ninport ki kapav avoy enn notifikasion a lakomision oubien enn referral a lakomision e enn lanket demare lor ou avek bann mwayin intrusive, drone, teknolozi, zot pou mem servi bann interpersonal contact, savedir ou pou trouv enn dimoun vinn zwenn ou, koz avek ou, rant dan ou lakaz, rant dan ou biznes, et cetera, et cetera. Ou pa pe kone kisannla sa, me an verite, zot pe gather information pou avoy a lakomision. Ala sa Lil Moris ki Pravind Jugnauth pe prepare pou nou. Ala sa Lil Moris ki dan so latet bizin existe pou ki li kapav gard lepouvwar kout ke kout. Se sa so lazanda. Gard lepouvwar kout ke kout, parski li kone si zame demin, pa si zame, kan li pou perdi lepouvwar, zot ena kou dan kou van. E akoz sa osi, ou trouv lor latab de Lasanble Nasional azordi le rapor de Electoral Boundaries Commission, mo trouv enn lopozision parlmanter fer enn deklarasion pou dir ki zot pena enn dezaprobasion total lor sa rapor la, me selman mo poz mwa lakestion, me lor ki zafer ki zot dakor ladan, zot pa pe dir. Pou nou, li kler e net ki sa rapor la, li pa an konformite avek lakonstitision. Li pa an konformite avek le manda ki l'Electoral Boundaries Commission inn gagne sou la seksion 39 de lakonstitision, parski ena 12 sirkonskripsion kot pa finn ena okenn mouvman delekter. 12 lor 20. Alor, le Premie Minis zistifie larezon ki fer li amenn sa rapor la devan Lasanble Nasional mintnan, parski finn ena bann population movement. Li dir ou finn ena bann dimoun inn bouze, nouvo lakaz, nouvo devlopman indistriel, sanzman klimatik, et cetera, et cetera. Me dan sa 12 sirkonskripsion la, pa finn ena sa. Pa finn ena sa, bann population movement dan sa 12 sirkonskripsion la, pa finn ena. Alor, seki anvi manz sa boulet la, zot lib, me nou, Linion Moris, nou pa manz sa boulet la. Sa rapor la, inn fini kalkile depi 2020, inn fini kalkile ki bizin fer pou kapav manipil lezeleksion. Depi 2020, finn fer sa kalkil la. Se pa mintnan ki finn fer sa. Donk, depi ki zot inn gagn lepouvwar an 2019, zot inn fini fer seki bizin fer pou manipil lezeleksion, e la zot pe met li an pratik a lavey dezeleksion. Morisien, Morisienn, zot pena pou trakase. Linion Moris lamem. Linion Moris, se enn lafors lor lekel zot kapav konte. Enn lafors ki pou touzour a zot kote. Enn lafors ki so laport pou ouver. Zordi nou ouver laport dan nimero 18, Quatre Bornes. Lasemenn dernier, nou lans lakanpagn dan nimero 17. Nou pou touzour la. Se enn lafors lor lekel zot kapav fer konfians, parski ena enn sel promes ki nou pou fer zot. Nou pa pou fer bel bel promes. Nou pran nou 22 angazman piblikman le 2 septanm. Azordi, lapromes ki nou kapav fer zot, se ki nou pou donn zot le meyer de noumem. Mersi pou zot latansion. Mo swet zot enn zwaye Nwel, enn bonn ane 2023. Mersi, José. Donk, Fadil, zis avan, apre Ibrahim. Teamwork make the dream work. Sa slogan la, se slogan ki Linion Moris inn adopte pou trouv seki zot trouve isi. Linion Moris, nou lafors. Se pa enn slogan o azar, se enn slogan ki'nn rasanble tou lezekip ki oparavan nou ti apel li LPM. E swit a sa, finn ena bann evennman kot nou'nn rasanble avek le Vert Fraternel e Rasanbleman Morisien. Se samem ki apel nou lafors. Nou'nn pran sa mesaz la, nou'nn aplik li avek noumem. Sa se premie. E deziem, nou lafors, dream work, teamwork, se Linion Moris avek lapopilasion. Se la kot nou pou kapav fer enn dream work reisi dan lavenir. Zordi nou la, nou pe ouver sant nimero 18. Sant nimero 18, nou pou ena trwa kandida isi. Enn parmi ladan se Dave Sunnasy. Dave Sunnasy, bon, toultan li finn gagn lokazion prezant tou dimoun, me mwa, zordi, mo pou donn enn sel lexanp ki Linion Moris, nou ena tout le konpetans, me osi linovasion dan tou, ki li o nivo parti intern e ki li o nivo program. Enn lexanp ki mwa, mo konn kamarad Dave, se ki kan li ti prezidan de la MIDJA, li ti fer amann lalwa o nivo la MIDJA pou kapav enn prezidan selman ena de manda. Se avan ki li rant dan parti politik. Donk, linovasion, li pa neseser kan ou rant dan politik ki ou rod amene. Me aster, avek tou le konpetans, kamarad Rama, Nando, Jean-Claude, Sylvio Michel, e tou bann kamarad ki, si mo pa al mansione, mo kapav pran 10 minit zis pou mansionn non. Donk, nou ena enn konpetans, me osi nou ena linovasion o nivo di parti. Zot pou trouv enn sant ki finn, e nou finn travay la yer swar, noumem, nou pa pey dimoun. Nou pa atann bann azan vinn fer pou nou. Yer noumem ti ena mwa, Rama ek Dave Sunnasy isi, nou, nou pe mont nou sant avek nou lame. Si nou, ena bann dimoun inn pase, dir, be si zot pe mont sant ek zot lame, be zot kapav mont enn pei avek zot lame. Me kamarad, Linion Moris finn toultan dan laksion. Kamarad Nina pe dir ki dan nou program, nou pou donn zanfan manze dan ler lekol, kan ena lekol, e dan vakans. Mo zis fer lapopilasion kone, pran konsians ki Linion Moris, li donn manze tou le samdi depi plis ki enn an a bann zanfan dan Port Louis. Sa se nou lafors, se nou langazman. Nou pa krwar dan laparol ki sorti li al anler, me laparol ki nou met li an aksion. Bann kamarad zenn ki pe get mwa azordi, ki pa pe kone ki parti pou al gete. Donk, zot bizin zize lor aksion. Nou, nou finn ekrir Freedom of Information, sanzman lor konstitision, nou'nn amenn bidze alternatif. Se pou montre zot, lapopilasion, bann zenn, ki nou, nou la pou amenn sanzman de profonder. Nou pa pou koz sanzman alalezer. Kamarad Rama, plizier fwa, li finn dir li, Si enn politik dan kan Linion Moris pou o pouvwar, pou dan gouvernman, si enn kamarad fote, so santans pou double, parski li bizin montre lexanp a bann kamarad ki anba. Lao bizin prop pou lekip prop. Donk, bann kamarad, mo fer enn apel. Lane 2024, nou ena zis 11 mwa pou fer kanpagn. 11 mwa, li bien kourt, kan nou kont so Eid, so Kavadi, so Mahashivratri. Nou ena tou sa bann evennman la devan nou. Nou bizin marye pike. Tou bann kamarad ki anvi zwenn, al lor nou website, www.linionmoris.com. Join us, donn nou zot koudme. Nou ena plizier kamarad dan tou sirkonskripsion. Si zot anvi gagn kontak avek nou, zot kapav kontakte nou par email, par telefonn, ou mem kontakte kandida ki dan zot sirkonskripsion. Sur ce, mo pou dir zot mersi boukou a lapres. Mo espere ki lane prosenn nou gagn zot koudme pou kapav fer pei la nou, fer nou gagn, kapav sanz sa pei la avek zot koudme. Parski nou apel zot katriem fors, pa apel zot katriem fors pou nanye, nou apel zot katriem fors pou amenn bienfe dan sa pei la. Alor, nou dir zot mersi boukou pou sa lane la. Nou dir mersi boukou a tou bann kamarad ki donn nou koudme o Linion Moris, o nivo LPM, Rasanbleman Morisien e osi Les Verts Fraternels. Nou espere ki lane prosenn vinn enn lane, e mo pe koze, mikro pe sote. Donk, lane prosenn, nou gagn zot koudme ek bann kamarad, vinn donn nou koudme an gran nonb. Si nou bes lebra, nou dir non, nou lor reprezay, ena FCC, ena SST lot kote. Me ki pou ariv nou pei? Nou les nou pei ale, nou les nou pei dan lame dimoun ki pa pe konn zer nou pei, dan ou lakaz noumem ki kontrol partou. Me Moris se nou lakaz sa. Anou fer nou Moris vinn enn bon lakaz pou viv, enn pei kot nou nepli gagn per, nepli ena represion, ek bann madam kapav marse lor sime 24/7. Mersi boukou bann kamarad. Bonn fet e fami. Mersi, fami. Avan ki mo pas Rama, avan ki mo pas Rama, mo dir de parol. Nou pe viv enn period margoz aktielman. Nou pe viv enn period margoz, margoz ekonomik, margoz an matier de demokrasi, margoz an matier politik. Kifer? Se seki nou apel nou dan bann hard times. Kifer? Parski nou ena enn dimoun feb. Nou ena enn dimoun feb kom Premie Minis. Nou ena enn dimoun feb a latet di pei. Enn dimoun feb zer pei. Epi la, si pe feb. Pravind Jugnauth enn dimoun feb ki pe zer enn lekip. Ki pe zer enn lekip ki sipoze zer lepei. Se lakoz sa ki nou dan hard times. Sa hard times la, li permet ki Linion Moris dibout. Hard times create strong men. La nou ena enn lekip strong men and women. Rama, atou. Mersi Dave, kamarad Nando, tou kamarad ki la. An partikilie, mo ti anvi salie dan lasal nou kamarad Makoun, ki dan tou organizasion, enn dan bann kamarad fondater GREA, ki malgre enn sante frazil, prezan partou. Enn seri kamarad. Deziem soz, Dave, mo ti anvi salie osi bann kamarad ki pa'nn vini, parski ena kamarad pa'nn vini, me selman pou kapav donn manze zanfan dan sant Port-Louis, bizin enn lekip ki organize, enn lekip ki met lame a lapat. La nou ena Raouf, nou ena Bernard, nou ena Nazlim, nou ena Madone, nou ena tou enn lekip madam ki pe donn koudme misie, ki pe donn koudme pou donn 75 zanfan manze. E sa, pou mwa, bann kamarad inn dir, plis ki enn banane, Fadil inn dir sa, plis ki enn banane. E zordi, pou mwa, ki inportan, nou ena sant dan Rose-Hill, gras kot kamarad Dave. Nou ena sant dan Port-Louis, dan lari Saint-Denis, Vishnu Kestra. Nou ena sant dan Curepipe. E nou pou ena lezot sant ki pe ouver, e zordi sa sant la, enn sant inportan ki nou ouver. Me kifer bizin bann sant? Li pa enn baz, li enn sant. Li enn sant kot dimoun pou gagn akse, kot pou empower people, kot pou ena kominikasion, kot pou donn dimoun drwa a laparol, ekout le sitwayin, sitwayenn dan baz regilier. E sa sant la, se enn lot zafer ki inportan, prepar dimoun deza pou anpes ki kan eleksion vini, pou ena trikaz eleksion. E donk, sa ki inportan, form dimoun pou kapav konbat trikaz eleksion, eleksion margay, eleksion unfair. Donk, li inportan. Prepar dimoun pou pa tom dan piez, kouma nou kamarad Akhilesh fek dir, fas a bann menas e tom dan le dezespwar ouswa bat karte ale. Donk, Linion Moris, sel parti ki pe fer li. Linion Moris, se sel parti ki tou bann kamarad ki la, nou kamarad Barbier fek dir, li fek sorti a Paris, finn ena reynion, demin, ler Manchester pe zwe ar Liverpool, Liverpool pe zwe ar Manchester, ena kamarad pe sakrifie, malgre zot kontan le spor, pe sakrifie pou kapav get, fer enn deba internasional, lansman kanpagn o nivo ladiaspora. E donk, se sinkiem fwa dan sa lane la ki ena sa tip de reynion. Se pou sa ki, kan Jean-Claude inn al Paris, inn inpe pli fasil pou li zwenn dimoun, fer sesion travay. Nou ena nou kamarad Padma ki a Paris, isi anmemtan, nou ena nou kamarad Parvez ki a Moris. Tou sa travay ki pe fer la. Lagazet ena enn kritik mo bizin fer. Lagazet ena fwa, li dir, zot bizin fer tro boukou travay. Bizin kouver zot, kouma dir, pou rasio, kouver lopozision parlimanter pares 10 fwa, e pa kouver Linion Moris, parski pa kapav galoup deryer Linion Moris. Yer mem, manifestasion devan Lasanble, trwaziem manifestasion lor Financial Crimes Commission, trwaziem. E noumem premie parti ki inn tir lor la. Avan lezot koze, nou, nou'nn koze. Ena personn inn koze avan. Lerla zot tou inn swiv trend la, inn koumans dir DPP, inn koumans dir seksion 1 de la Konstitision. Apre sa, ler nou vinn lor seksion 66, zot tou inn swiv. Yer swar, enn lekip inn devan prezidans, laprezidans redwir. Me lafors polisier pa ti redwir ditou yer a redwir. Ti ena SSU, ti ena lafors polisier, pou sak dimoun prezan, ti ena enn ofisie de la NSS. Mardi, nou pou reale. Kifer mo dir tousala? E mwa, mo dir zot la, zordi gramatin nou isi. Taler, bann kamarad, pa taler, bann kamarad aktielman pe donn manze a Port-Louis. 2 er ena reynion, e pou ena dan sa semenn la, malgre Lanwel ki pe vini, le mem moman, fer de festivite e le Nouvel An, nou pou kontigne. E nou osi, nou pou kontign ena panse pou lager, pou ceasefire, pou are lager dan Palestinn. Nou pou kontign milite ki lager arete. Li pa posib ki kontigne. Donk, mwa, mo pe dir de, seki zot pe fer isi, bizin anrasinn nou dan Quatre Bornes, parski li enn rezion inportan. Mardi dernie, mwa, mo'nn finn ena enn reynion, seki nou apel reynion Lavarang, o nivo lasirkonskripsion isi mem dan nimero 18, kot bann dimoun inn invit mwa, nef dimoun inn anvi poz mwa kestion releye. E mwa, mo kontan ki apre, savedir tipti, bann dimoun la preske zis nef dimoun ti ena. Me apre ki sa nef dimoun ki inn zwenn la, mo'nn pran enn poz te, dite. Mo kontan, kone mo kontan bwar dite. Donk, inn koz otour enn tas dite, de tas dite, trwa tas dite. Me seki inportan, sa bann dimoun dan Quatre Bornes sant la, kan inn sorti la, tou le nef inn tom dakor, bizin donn koudme Linion Moris. E se pa bann kamarad ki, kouma dir, ki ninport ki, se bann dimoun dan bann pozision de deside, se bann dimoun dan pozision avek zot formasion, e se bann dimoun ki form bann dimoun ALENA. Donk, bann kamarad bizin mazine ki pe dir, ki propoz so servis pou form bann dimoun pou diriz pei, pou kapav kone zot kod de kondwit, zot etik, kouma abord le soz. Donk, pena okenn parti pe fer sa. Se zis nou ki pe fer. Nou sel parti politik ki ena enn pepinier, Linion Moris enn pepinier. SATIS pou okip sa, e ler pou lans li, bann kamarad pou trouv seki pe fer an term pratik. Nou ena nou kamarad Doukhan ki pe lager o nivo sa mafia ki ena o nivo farmasi, kouma gouvernman pe rod kontrole, met nou kamarad Bhushan, tou sa lekip la pe travay ansam. Mwa, mo dir Dave, tou lekip pe travay o nimero 18, nou dir zot kont lor koudme tou lezot kamarad, me selman bizin pena repo. Fode bann kamarad kone pa pou ena repo. Tan nou napa tir Jugnauth, napa pou ena okenn repo. E kan inn fini tir Jugnauth, pou re pena repo, parski lerla se la konstriksion di pei, se rebatir bann institision avek kamarad Nando, avek tou kamarad José, tou kamarad ki la, kamarad Dave, tou kamarad ki la, Nina, Chauvin, madam, Dokter Nina, kot nou ti fer enn reynion formidab dan nimero 11, sa semenn la mem, ankor enn fwa, mo dir zot pou ena boukou travay. Mwa, mo pou dir, fer enn lapel a lapopilasion. Mo pou dir bann zenn dan Moris, dan Rodrig, dan Agalega, dan diaspora, zwenn Linion Moris. Zwenn Linion Moris pou fer lafors, kouma nou kamarad Aibo inn dir. Zwenn Linion Moris pou fer enn dinamik, vre dinamik de sanzman pou sanz le sistem. Zwenn Linion Moris pou amenn ansam, parski pena misie konn tou kot nou, pena gran sover, pena gran Zorro kot nou, nou tou marye pike pou fer pei la avanse. Ki nou lafors, se pena kominalis, pena kasteis, pena rasis kot nou. Sa ki inportan. Bann ekwasion zwe lor konpetans, napa zwe lor lezot kiksoz. Mo fer enn lapel a tou dimoun mintnan ki pe gagn, ki ena enn tipe mwayin, e mem bann ki pena gran mwayin. Nwel pe vini, napa bliye bann zanfan zot vwazin akote ki pena nanye. Lane pe vini, pa bliye bann zanfan e bann vie dimoun. Ena zanfan dan sa pei la pa gagn manze, ena zanfan dan sa pei la pena personn ki dir zot bonn nwi. Pena enn mama ki anbras zot, ki dir zot bonn nwi. Pena enn papa ki dir zot. E an dernie lie, nou, nou ena enn mansion spesial pou fer swit a promosion, exersis ki inn fer dan lapolis ki inzis. Bann seki merite, zot konsians kler, pran li, me enn kantite inn gagne par bann koustik. Imazinn ou, dan 75 inspekter, bann inspekter, 25 sorti dan bann ki zot apel DIPSU. Ena dimoun inn fini fer trwa promosion dan lespas mwins ki 2 an. Nou pou revinn lor la, me mo dir zot, mwa, mo pa dir bann kamarad zwaye fet, parski zot konn mwa, zot konn Nando, zot konn lekip kamarad, pou travay, pou travay, pou kontign travay. E nou pa pou al dormi kouma lopozision parlimanter, mem si nou invit zot lor Financial Crime Commission pou kapav koordonn nou bann aktivite ki pou fer. Mersi bann kamarad, bon kouraz a lapres, bon kouraz, parski biento pou ena mikro san ki zot kone lor zot lili, dan zot twalet, dan zot lasaldebin. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi, Rama. Donk, nou ena dernie intervenan, Nando Bodha. Mersi boukou. Mersi tou bann kamarad ki la. Premierman, mo ti kontan felisit lekip ki fer enn travay extraordiner. Le sant est vraiment magnifique. Li sinboliz seki nou anvi fer. Se, mwa, mo dir le mo vitrinn, me li sinboliz seki nou anvi fer, linovasion e osi solidarite avek tout lekip, parski nou ena touzour enn lekip. Deziem kiksoz, mo ti kontan salie, biensir, Misie Makoun, me osi mo ti kontan salie Denis Lizis, li sorti Lirlann. E li sorti Lirlann, kifer mo pe salie li, parski so papa ti le prezidan de la rezional MSM dan nimero 16 pandan 40 an, depi 83. E li, letan ankor mo'nn demisione, li avoy mwa enn mesaz, li dir mwa koumsa, be, li pou bizin kone ki mo pe fer, e li pou swiv mwa, e li pe swiv mwa depi Lirlann. Se, mersi boukou la. Enn sinbol extraordiner, ki anmemtan dir ki, avek lateknolozi, ladiaspora azordi pe viv, so leker pe bat ansam avek lepep Moris. Ladiaspora pou ena enn gran rol pou zwe dan lezeleksion ki pe vini e dan lezane ki pe vini, parski zot anvi, kelkepar, akonpagn sa gran mouvman, sa kouran revolisioner de sanzman ki nou anvi amene la. E donk, demin a 8 er, nou pou an dialog avek ladiaspora. Yer dan parlman, mo'nn dir enn kiksoz, se ki, kifer bizin enn redekoupaz elektoral dan 10 an? Aster, nou ena enn komision konstitisionel ki fer enn rapor. Sa rapor la, mintnan, se enn rapor pou lepep, dan lintere lepep. La diskresion total di Premie Minis, se d'amenn so rapor o Parlman. Se Premie Minis ki deside. Me nou pa kapav pran enn Kour Konstitisionel ki fer enn travay sur le plan national pou les boundaries, apre 10 an, e le Premie Minis pran sa, met sa dan so tirwar. Mintnan, ena enn Premie Minis pa'nn amenn li. Ena enn Premie Minis inn amenn li apre 9 mwa. Sannla pe amenn li apre 3 an. Lot zafer mintnan, be, pena okenn eseans, pena okenn letan. Mwa, mo dir, premierman, bizin ena, nou pe dir, mo pankor koz sa avek mo bann kamarad, me mo panse mo bann kamarad kontan tou seki demokratik. Nou, nou pe dir ki Boundaries Commission pa kapav zwenn dan 10 an. Enn. Dezieman, Premie Minis pa kapav ena la diskresion exkliziv pou amenn li ouswa pa amenn li. Kiksoz, eski bizin pou vote, eski li bizin enn sinp mazorite? Eski pa bizin osi le vot de lopozision? Mo panse nou bizin reget sa, nou pou diskit sa, mo dir sa yer. Apre, mo dir enn lot zafer, ki li bon, ki ena de depite, nou koz sa, de la diaspora, enn lemisfer nor, enn lemisfer sid, pou ena so bann kandida, bannla kapav inskrir zot dan bann anbasad, zot al vote, e nou pou ena de dimoun ki pou reprezant la diaspora, san ki li sanz la mazorite lokal, me nou ena enn inplikasion de la diaspora an term de konviksion, an term dangazman, an term inovasion, an term resours pou demin. Mo ti kontan dir enn mo lor lapres. Nou bizin lapres. Nou bizin sa kes de rezonans la. Se vre, nou fer boukou kiksoz. Lot la, dan lari, dan latet e dan larefleksion. E osi dan parlman. E souvan, zot dir koumsa, me bon, Linion Moris inn fini kouver tel zafer, donk pou sa semenn la, Linion Moris inn gagn so kota. Non. Donn nou sa koudme la, parski nou bizin sa kes de rezonans la. E mo pou donn enn lexanp mintnan. Kan mo'nn sorti, mo'nn koz lor finn kadnas bann institision. E be, seki inn fer avek le Financial Crimes Commission, sa enn kadna extraordiner sa. Parski inn pran tou sa bann institision la, inn met dan enn sel. Enn sel lakle bizin. E lakle la dan lame enn dimoun politik ki Premie Minis pe swazir. Donk la, sa zafer kadnas institision la, inn kontigne. Inn kontigne. Enn. Deziem kiksoz, mo ti koz enn sanzman an profonder. Koumansman mem. Lerla, letan nou zwenn, nou ti pe abitie koze, nou vinn lor enn slogan, sistem bizin sanze. 50 an apre, pa kapav ena enn boukou kiksoz ki finn kontigne dan nou pratik politik, dan nou pratik ekonomik, dan nou pratik de pouvwar, dan nou pratik de governance. Mo ti dir donk, sanzman an profonder. Aster mo trouve ki nou, nou vinn lor sistem anvi sanze, tou dimoun pe koz sanzman an profonder e ki se lepep pe dimann sa. Yer, mintnan, nou ti koz lor the right person in the right place. Pou ki li kapav sa pei. Nou dir nou, donn nou 50 dimoun, dime pei la respire la. Pei sanze net. Sanze dan Labank de Maurice, MBC, ICAC, l'ADSU, SIPI. Dan tou domenn, pei la sanze. 50 dimoun, nou fer pei la respire, nou fer pei la, dimoun santi ki vremem se enn zoli pei kot kapav viv. Be, yer Bérenger, dan parlman, li dir inn ler, bon, sa zot ekout li, inn ler ki Premie Minis pa nom tou dimoun. E ena enn santiman dan lepei, bizin arete sa. Trwa fwa li dir sa. Me mo pou poz enn kestion la, zordi, mo dir li, be koz ek Ramgoolam. Gete dan lalians, si pa zot dakor lor sa bann zafer la. Nou, antouka, nou dakor ki bizin met the right person in the right place. Parski se sa bann konpetans ki nou la. Tou sa bann kamarad ki la la, ankor nou ena boukou dimoun ankor dan ladiaspora, nou ena boukou dimoun azordi dan Washington, nou ena boukou dimoun an Frans, nou ena boukou dimoun an Swis, nou ena bann dimoun dan lezot bann pei, bann konpetans dan boukou domenn ki anvi join e ki anvi et avek nou. Nou, nou bizin zisteman, lapres bizin zisteman fer, donn le di. Nou, nou vinn avek sanzman an profonder. Nou, nou vinn avek le kadnas institision. Nou, nou vinn avek the right person in the right place. Nou, nou vinn avek bann manda. Nou dir de manda Premie Minis, de trwa kamarad inn dir sa. Me nou, nou dir de manda pou tou pos konstitisionel. Alor, mo ti a kontan, donk, mo fer enn apel a lapres pou donn nou sa koudme la, pou donn nou sa rezonans la. Nou le kree sa kouran, sa vag revolisioner ki finn ena an 82, ki finn ena an 2014, parski sa lepep la, li reve, e li touzour oule ki li fier de so pei. Azordi, zenes la, li anvi ale. Mo krwar kan Denis zwenn dimoun laba la, pou dir, "Eh, pa kapav vinn Irland, ki bizin fer pou vinn Irland?" Me nou pa le sa. Okontrer, nou dir nou pe koz 1000 lorea, al aprann, vini servi lepei. Nou pe koz pou bann personn aze, lasolitid. Nou pa kapav les nou bann dimoun dan lasolitid. Parski pansion enn bon kiksoz, wi, me nou bizin, so leker bizin zwaye, fode ki li santi ki enn gran dimoun, li ena enn rol, li ena dimoun antour li. Pou bann zenn, nou dir sa. Pou bann fonksioner, nou dir establishment bizin kapav fonksione, parski vites ki establishment ale, samem vites pei ale. Me la, sa bann polisie la, nou tou kone VIPSU, nou mem nou finn ena bann kamarad VIPSU. Me li fos tou. Yer, mo pe manifeste, bann de trwa bann kamarad o grade polisie pe koz avek nou. Ou bizin ena sa santi, pa bizin ena fristrasion. Bizin ena enn feel good factor, bizin ena meritokrasi, bizin ena partaz. Ebe, tou sa, se sa nou lafors, se sa nou konviksion, se sa nou langazman, se sa nou sinserite e se sa ladiferans de Linion Moris. Ofet, Linion Moris, se Mauritius United. Linion Moris, se Mauritius United. E seki nou le, ki demin, koz linion. Nou pe al linion, nou pe al vot linion, nou pe al kongre linion, nou kontan program linion, nou kontan Premie Minis linion, nou kontan bann minis linion, nou kontan lepep, nou kontan linion. Alor, mersi, hein, mo tre inpresione par seki a ete fe, e se enn lexanp pou nou, azordi, pou kapav zisteman ena enn sant. Me le sant, se osi, fode ki sant la, li enn sant kot ena lekout, e li ouver a tou dimoun. Kan mwa mo ti sekreter zeneral de MSM, mo dir enn zafer. Denise kone, se lakaz mama. Tou dimoun vini, be nou pas enn kou. Pena, pa pe vinn get minis pou permi, sipa pou vinn get pou enn faver. Non, nou pas enn kou lakaz mama. Me sa bann sant la, bizin bann sant kot bann dimoun santi zot bien, zot, parski nou ena enn konba, nou ena enn lalit pou amene, e akot nou isi, ena sa feel good factor ki nou pe lager ansam e ki nou pe lager noumem, nou ini dan noumem, sa ki mo ti dir. Dan Linion Moris, bizin ena linion ek partaz. Akoz sa ki nou finn vinn avek tou bann posibilite ki nou finn ena. Alor, mo ti a kontan, mo mesaz li esansielman a lapres. Mo mesaz li esansielman a lapres, donn nou sa koudme pou ena sa kes de rezonans. Get sa. Nou fer de manifestasion. Enn mardi, enn vandredi, divan lotel gouvernman. Mwa, mo partisip osi ek bann parlmanter. Finn ena enn manifestasion a Redwi. Zordi, nou pe fer enn aktivite isi, dan lansman, enn lansman grandioz. Nou fer enn aktivite dan Rose Belle kot kamarad Dokter Sita Jimia. Nou pe kontigne. Demin, nou pe fer avek diaspora. Me nou pou kontigne koumsa. E se la ki nou pe dir, donn lapres, donn nou sa koudme la. E sirtou, kan nou dir koudme, fer avans nou konba, nou lide, an tout zistes e an tout obzektivite. Donn nou sa soutien obzektif la, parski azordi linformasion se osi nou lafors. Mersi boukou. Mersi, Nando. Donk, mo pas bann kamarad lapres le mikro si zot ena kik kestion, me zis avan, donk, Nando, efektivman, sa landrwa la, li enn landrwa ouver pou tou sitwayin, pou tou bann manm Linion Moris, pou tou bann kamarad, bann siporter Linion Moris. E apartir de zanvie, pou ena enn deba mansiel ki nou apel La parole aux citoyens. Sitwayin, vini, vinn poz nou kestion ouvertman. Dir nou ki zot panse, dir nou ki zot panse ki bizin fer ou pa fer. Sorry, mo ena enn fonksion, mo pe ale, me si ena kestion ki mwa, mo bizin reponn, me demann mwa. Jean-Claude Leroy de Maurice Info. Misie Bodha, yer dan ou diskour, ou dir ou bizin repeal FCC Bill dan le 100 zour. Eski li pe inskrir dan program? Parski pena sa dan program. Non, mo ti dir enn kiksoz, se enn lalwa ki bizin repeal dan le premie 100 zour dan enn gouvernman. Parski le premie 100 zour dan enn gouvernman, li avoy enn signal tre, tre for, enn signal a lapopilasion, enn signal a sistem politik. Mo pa'nn koz sa ek mo bann kamarad, me mo panse tou mo bann kamarad dakor ki sa lalwa la, li pa kapav kouma enn lepe de Damokles lor lepep, lor le sitwayin. Donk, mo panse ki zot join mwa, efektivman, pou nou, se sera enn de bann kestion ki nou bizin fer dan le premie 100 zour. Donk, enn lot lalwa? Wi. Se vre, nou pou travay la, nou ena enn an pou travay. E dan sa lalwa la, ena boukou kiksoz ladan. Me nou, nou pou travay. Nou ena enn lekip, nou fini fer Freedom of Information Act. José inn koz lor lezot bann travay ki nou fer. Donk, nou ena enn paper, non, pe fer? Enn position paper, nou pe gete clause par clause, donk nou pou fini pare, nou. Zisteman, pou sirkonskripsion sanze par rapor a seki prezante. Non, non, pa sanze. Seki mo dir, mo rezwenn seki José inn dir lor de trwa kiksoz. Mo dir ki ena bann sirkonskripsion kot finn ena bann sanzman fondamantal depi 67. Nimero 5, inn sanze boukou. Nimero 18, inn sanze boukou. Nimero 14, inn sanze boukou. Me ena sirkonskripsion, nimero 2 inn sanze boukou. Nimero 3 inn sanze boukou. Nimero 4 inn sanze boukou. Me ena boukou sirkonskripsion kouma nimero 7, nimero 9, nimero 8, nimero 10, nimero 11, bann 19 inn sanz boukou, me 18 inn sanz vreman boukou, me lezot bann la pa'nn sanze ditou. Alor lakestion se, ofet, selman nou bizin dakor enn zafer. Si nou fer enn repartision de tou bann elekter, 59 000 elekter dan sak sirkonskripsion, nou bizin sanboul tou. Nou pa ankor ariv la. Se enn pa. Me seki mwa mo pe dir, akoz sa mo dir bizin fer li tou le 5 an, omwin nou kapav amenn enn sanzman gradiel pou ki dan de, trwa exersis, nou ariv a enn Lil Moris kot lezeleksion kapav free and fair. Sanze tou 5 an, bizin sanz lakonstitision, parski li inskri dan lakonstitision, li 10 an. Wi, me ena enn zafer mo pou dir ou. Ena boukou kiksoz ki lopozision pou vote. Sa enn lalwa lor finansman de parti politik. Mo panse MMM pou vote, mo panse mwa. Lopozision pou vote. Si nou amenn enn lalwa lor sa zafer ki ena enn rapor de lakomision sak 5 bann lane, mo panse lopozision pou vote. Si pou ena enn lalwa pou dir koumsa Premie Minis ena enn obligasion amenn sa within 6 months. Sa osi, parski nou pa kapav enn dosie, otan travay, enn komision konstitisionel, li pran sa dosie la, e Premie Minis gard sa dan tirwar, se li ki deside kan li pou tir sa dan tirwar, li pou tire ouswa li pa pou tire, e dezieman, pou fer vote ouswa pa pou fer vote. Non, tro boukou pouvwar dan lame Premie Minis konsernan sa zafer. Si zot ena kek kestion siplemanter? Kestion pou Rama Valayden. Wi. Ou finn dir ki zisteman pou ena plizier aktivite dan kad FCC. Ou kapav explik nou, an set fin dane, a kwa eski nou kapav atann nou? Pou ena kolaz lafis atraver pei. Se pou ena trak, malgre le 22, 23, 24. E li pou permet osi, dan partaz bann trak, permet a bann kamarad zwenn dimoun. Setadir ki interaksion avek lepiblik. E pou ena nou case lakour, e ki le head de lekip legal, se Jean-Claude, se Jacques Panglouse, pardon, e ki nou pe fer enn travay deza preliminer, e lavwe se Jiwa, e donk nou fini fer enn travay preliminer, e nou pou atann kan case la, pa case, pardon, kan lalwa la fini promilge, e zot bizin kone osi ki nou ekrir Prezidan de la Repiblik e nou dir li retourn lalwa la a Lasanble Nasional, e dan le 21 zour ki vini, pou ki Lasanble Nasional rekonsidere, e anmemtan, nou dir li ki nou pre pou zwenn li pou propoz bann amannman kot bizin, ki nou panse bann amannman ki bizin amene. Donk, pou nou, lalwa la, li divize dan, ena plizier tem dan lalwa la ki napa korek, e se pou sa rezon la. E nou pe dir osi enn lot zafer ki nou pou fer pou zwenn bann kamarad de lopozision, Nando pou ena sa travay la pou fer, se ki pou dimann ki kan laktiel Attorney General pou koze, ki ena enn walk-out de bann manm de lopozision. Nou bizin ena bann aksion ki bizin montre ki ena sertin dimoun bizin be shame. Le Speaker kontan order out, nou bizin kapav shame sertin dimoun. Li inportan ki pou, kan Attorney General pou koze, ki bann depite de lopozision bouze, e mo espere ki zot fer li. E donk, mo pou koz avek sertin lider bann parti politik la, e mo espere ki sa fer. E san konte ki bizin fer pedagozi di pep. E pedagozi di pep, lor radio, dan bann interview dan lagazet, dan bann konferans de pres, e osi dan bann reynion. E sa inportan. E la, pou lane, se ki bann kamarad e bann solda de Linion Moris pou bizin, kot zot ete, fer sa travay pedagozik, explik dimoun le danze ki ena avek Financial Crimes Commission. Donk, li inportan ki nou kontigne, nou pou kontigne, e lalwa la pou bizin abroze, e nou anvi tann sa osi de lapar bann kamarad de lopozision. Or, nou pou rapel ki POCA, Prevention of Terrorism Act, ti dir pou tire, apre pa'nn tire. Bann parti lopozision ti dir pou tire, apre pa'nn tire. E donk, avek nou, zot pou ena parol ki nou pou fer li, e nou pou bizin fer li, nou pou pran langazman, li pou trouv dan nou program, e bann program ki, kouma zot kone, kouma kamarad Demi dir, seki kan pe ekout dimoun osi, ena bann koreksion a fer. Enn parti politik bizin napa per si so program, apre, par exanp, dan domenn ledikasion, kot lakomision ena Pritam Rambharat avek tou enn lekip pe reflesi lor plizier issue de ledikasion, si ena zafer pou revize, remete, rezwenn dimoun, li bon ki fer. Vwala enpe, kamarad, mo espere mo'nn reponn lakestion e mo espere ki lapres swiv nou bann aktivite ki nou pe fer. Parski li telman anwiyan ki lamanifestasion dier, mo trouv lapres inn fer enn blank terib, enn blackout terib, inn kouver bann dimoun ki'nn vini pou enn pwagne de segonn, pou koz ar lapres, enn photo opportunity, e ale. Se pa koumsa ki fer manifestasion, e mo espere enn zour nou gagn sans donn de trwa kour kouma fer enn manifestasion dan sa sirk la. Mersi. Dave Sunnasy, ou sirkonskripsion sanze, pou sanze, sipoze mardi, non, pou vot la mosion di Premie Minis, eski sa sanz lastratezi de Linion Moris nimero 18, parski ou ena Palma, ankor ou ena Bassin osi ki'nn azoute? Non, li pa sanz nanye, okontrer. Okontrer, li bon ki'nn razout Palma ek Cité Kennedy ladan. Pou Linion Moris, mo pe dir. Donk, parski nou krwar ki nou koz mem langaz ki lapopilasion. Donk, pou nou, se enn lavantaz, mo panse. Mersi bann kamarad, mersi bann kamarad prezan e bann internot. À très bientôt, bon week-end.